Ha, tu ah, dipilih. Ha, dipilih sanak. Yang ka makan kamari mandakek. Ha, ambiak nasi sepuasnyo. Makan sepuasnyo sanak. Di kadai Bambu Juna kini ko. Ha. Tapi dari Alam Panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, jumpa lagi di channel Kampung Kito. Ini kita nanjak ke Jalan Baru Murai Alam Panjang, kita sampai di puncak Bukik Gantung, sanak. Ya, sudah banyak terlihat pemanjak. Hari ini Minggu, 1 Februari 2026. Sekarang udah agak siang di sana, jam 11. Jam 11 kurang 10 menit. Alhamdulillah, cuaca cukup cerah hari ini, sanak. Ini kita udah nanjak menuju Kayu Duo, sanak. Nah, selama nanjak, sanak, ya. Nah, kito di Rest Stop Mudo. Ah, ko ado apak kito. Dari ma, Pak? Dari Laban. Oh, Laban apo? Painan. Oh, Laban Painan. Iya. Oh, iyo. Ka pai ma rencananyo, Pak, ko? Ka pai ka tampek karajo. Di ma tu? Di Sawahlunto. Oh, jauh, Pak. Surang apak nyo? Surang. Ambo di Pengadilan Agamo Sawahlunto. Ah, tapi lai lancar tadi, Pak? Tadi, kalau untuk kondisi, informasi motor, bannyo harus rancak. Karano kerikilnyo agak tajam, Pak, demo. Ah, ya. Nah, kok misalnyo bocor kan tu ya agak payah juo cari tukang tumbuk situ kan. Sip. Tapi alhamdulillah lai lancar tadi, Pak, ya. Oke, menyenangkan, ya, lewat siko, bonda-bonda, nah, nongkrong siko kan. Alah. Lah ado dah pompa, tapi pompa lah pai di rumah dah. Walai. Tapi ilang pompa baru balik. Di rumah dah. Anak. Nah, ni. Ya, alhamdulillah, hari ini cukup cerah, sanak. Minggu, 1 Februari 2026. Sekarang udah jam 11 lewat nih. Kita menuju ke Puncak Binuang dari Karista Mudo, menuju ke Puncak Binuang, menuju ke Kadai Bambu Junan. Rami sekali ni sanak ni. Rami, rami. Oh, rombongan dari Lagan sanak. Touring ka Jalan Baru Murai Alam Panjang. Ah, lagi makan lamak beliau ko. Alah, tambuah deh, Pak. Lagan. Ah, dah gitu lah lo, ko. Kalau duo kali, dah tigo kali ko tadi ko. Onde. Anak Kariang. Ko makan kaduo kali mah grup touring ko mah. Oh, lah kaduo kali ko, Pak, yo? Kaduo kali, yo. Beko mau pulang, kalau lihat terus, siko, apo ado ko buka, masih ko makan lihat. Ah, siap. Eh, tunggu. Ni lagi rami. Serta ini dari Lagan sanak. Selamat datang sanak di Kadai Bambu Juna. Nah, wah. Alah basiram-siram sanak. Alah barasok-rasok yo, Pak. Oh, deh, panas, panas. Nah, kalau udah gitu ko nyo limoi dulu sanak. Kalau sampai siko balimoi dulu. Ah, supaya aman sampai ka ateh. Ah, itulah syarat UBS ko sanak. Balimoi dulu. Ah, ni sang konten kreator lagi berdiskusi sanak, Ronald sang petualang dengan Pak Haji. Ah, selamat datang sanak. Ya, alhamdulillah sampai. Pak, tadi perjalanan dah lancar? Lancar. Kawan lah, mati-mati tagak. Ado di belakang, leh? Ndak, habis. Habis, ya. Ah, barasok sanak lakek, ya. Sepatu, ah, bisa. Ah, tu. Lauk. Yang ketek-ketek jo. Ah, tu ah, dipilih. Ah, dipilih sanak yang ka makan kamari mandakek. Ah, ambiak nasi sepuasnyo. Makan sepuasnyo sanak di Kadai Bambu Juna kini ko. Ah. Berarti dari Alam Panjang. Ah, dilanjut apak kito leh ka Alahan Panjang. Alhamdulillah lancar mah sanak. Sama ye. Ah, iyo. Jadi kata Siap, lanjut. Selamat datang sanak. Ah, ini lagi santai di Kadai Bambu Juna sanak. Ba tadi Ronald, aman, hujan-hujan deh. Aman, walaupun licin-licin saketek. Ah, licin saketek. Bisa karajo lah. Ah, Pak Ji. Bah, aman, Pak Ji? Aman. Lah makan, Pak Ji, ni? Alhamdulillah lah. Ah, dah. Jarang hari lah, Pak Ji. Dia berhenti hujan ko lah.